No 4 Joer konnt de Skatefestival endlech nees organiséiert ginn. Zwar konnt e wéinst engem wichtege Chantier net an der Péitruss stattfannen, mir waren awer trotzdem um Kierchbierg op der Plaz dobäi an hunn Andréck vun e puer interessante Leit gemeet. Ech sinn Dan Gantrel, meng Funktioun ass u sech als President vum Skateboard Club Lëtzebuerg a mam ganzen Team eben, wou mer dee ganze Festival hei op zesummen opgebaut hunn, fir eben, ech soe mol, déi Plaz, wou awer weltwäit scho bekannt ass, d'Philharmonie oder d'Place d'Europe fir eis, fir eben déi nach méi attraktiv ze maachen an u sech nach méi skateable ze maachen. Dat ass e Spot, nennt een dat, eng Plaz, wou u sech scho gefuer gëtt, wou mer eben hei mat enger Firma, externer Firma, nach verschidde Moduler, wéi Der och hannert eis gesitt, dobäi gemaach hunn, fir kënnen dee ganze Parcours opzebauen fir de Contest, dee elo de Weekend stattfënnt. So far it's great, it's such a great vibe, it's so fun and everyone's just having fun and what motivated me to come here is well mostly skateboarding because I skateboard, I just wanted to come here to skate with friends and just have fun I guess, yeah. An ass et dann déi éischt Kéier wou et stattfënnt iwwerhaapt? Nee, dat heescht mir hunn u sech 2017 schonn ugefaangen an dat war an der Péitruss eben, wou mer den LXB Cup haten. An eben elo duerch déi ganz Renaturatioun vun der Péitruss maachen. Dat heescht, do hu mer just nach de Skatepark an näischt méi ronderëm. A fir eis ass et awer ganz wichteg, eben dat Ganzt eben och ze verbannen, eng Kéier esou wéi mat de Skate Lessons, wou mer deene Jonke gratis ubidden, wou kënnen ëmmer heihinner kommen, vu wierklech kleng bis al, mee awer och mat der Musek ronderëm, mat de Baren, déi ronderëm sinn, mam Iessen, Gedrénks. Geschäfter, d'Artisten, déi och hei sinn. I love it, it's very fun and I came here because I like skateboarding and I also just wanted to have fun with my friends. Moi ça m'a motivé parce qu'il y a beaucoup de gens et genre moi j'aime bien quand il y a beaucoup de gens qui skate ici et ça me motive moi aussi genre pour skater mais sinon c'est bien. Ech hunn och duerch Insta rausfonnt an ech sinn hei komm well vill Kollege sinn hei, dofir sinn ech einfach och komm an jo d'Ambiance ass och cool an ech mengen ech bleiwen och déi aner Deeg hei. Ka jiddweree matmaachen. Mir hunn haut d'Local Session eben, wou eben déi Jonk och gratis kënnen matmaachen, déi hei aus Lëtzebuerg sinn an dem ganzen, der Groussregioun eben. An et geet awer drëms, dat och deenen eng Chance ze ginn, déi elo net gesponsert sinn. Dat heescht, si kënnen hei gratis matmaachen a si kënne Wildcards gewannen, fir eben moar kënne matzemaachen. An a Samschden a Sonndes ass u sech awer e Pro-Contest vu wierklech Professioneller, vun héichrangegen Amateuren a Profien, déi och schonn do sinn. Wäerte mat matfueren eben. It's the first day we're here so I mean today's been really good then just came here skate a little bit warming up for tomorrow. What first got me into skating was my friends and just hanging around but then I just like the process of learning and then meeting new people so it's mainly about the people I think without the people skating wouldn't be half of what it is or even a third because the people that skate are amazing it's a great community and it's nice to come together in, in events like this and just hang out and be with people.